къарасагъыз да, шо илмуну ёлу булан юрюген артында гётерилмей къалмагъан бары да. Исламны, бусурман умматда, къардашлар, илму булан юрюген заманда, межитлери, мадрасалары, китапханалары алимлерден, мутаалимлерден толгъан заманда, бары да умматлардан алда болгъан. Дюньясы да барды, дюньясында да баракат, ахыратында да баракат болгъан. Илмудан алек къалгъан заманда къайсы умматда Аллагьны дюньягъа салгъан суннаты, яшавгъа салгъан закону йимик юрюйген яшавну, илму булан юрюгенлер гётериле, илмудан алек, дюньяда да, ахыратда да. Илмудан алек тургъанлар дюньядан окъ да эсгик бола ахыратгъа баргъынчагъа. Илму бар затны башы саялыгъа. Пайхаммар да алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде о саялы айта: «Ман юридиллагьу бигьи хайран», — деп айта. Кимге Аллагьу Таала яхшылыкъны сюйсе, «юфаккъигьгьу фиддин», — деп айта, огъар динден англав берер деп айта. Дюнья бермес, динден англав берер деп айта. Бар затны башы шу саялыгъа. Динден англаву болса, бары да яхшылыкъны къолуна алгъан бола. Дюньяда да, ахыратда да талайлыкъны алгъан бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бирдагъы гьадислер бар, охуйум мен сизге. Мунда дагъы да айта: «Мактасаба муктасибун», — деп айта, «мисла фадли илмин», — деп айта. Гьар бир затны жыягъанлар, акъча жыягъанлар бар, абур жыягъанлар бар, гьар затны жыягъанлар бар. Амма илмуну йимикче сыйлы затны бирев де жыймагъан деп айта. «Мактасаба муктасибун мисла фадли илмин, ягьди сагьибагьу ила гьуда», оьзюню есин гьар бир талайлыкълагъа тюзлейген, «ав яруддугьу ан рада», яда терс ёллардан гери урагъан. «Ва мастакъама динугьу», бир инсанны дини тюз болуп битмей, «гьатта ястакъима амалугьу», ол инсанны амалы тюз болуп битгинчеге деп айтып. Бирдагъы ерде гьадисинде айта алайгьиссалату вассалам: «Инна масалал уламаи фил арди», — деп айта. Ер юзюндеги алимлени мисалы деп айта. «Камасалин нужуми югьтада бигьа фи зулуматил барри вал багьри». Юлдузлардагъы, кёкдеги юлдузланы мисалындадыр деп айта. Нечик къарангылыкъда ёлавчулар, денгизде болуп да, топуракъларда болуп да, нечик оьзлеге гёре тюзлене буса, шо кепде алимлеге гёре халкъ да тюзленедир деп айта. Нечик юлдузлар гёрюнмеген заманда къарангы болуп, ёлавчулар тас бола буса, къайсы якъгъа барагъанын билмей, шо кепде алимлери болмагъан заманда жамаат да, халкъ да шо кепде къайда барагъанын билмей, адашып, шайтанны ёлуна гетип, талайсыз бола деп айта. Бирдагъы алайгьиссалату вассаламны бир гьадисинде бар, Абу Гьурайра айтагъан: «Ма убидаллагьу би шайин афдала мин фикъгьин фи дин», — деп айта. Аллагьу Таалагъа инг де сыйлы этилеген ибадат, къардашлар, борчлардан сонг, илму талап этмек. Шону йимик сыйлысы ёкъ деп айта. «Ва ла факъигьун вагьидун ашадду ала шайтани мин алфи абидин», — деп айта. Бир Аллагьны амрусу булан юрюйген бир алим адам шайтангъа гючлюдюр деп айта, къыйынлыдыр 1000 абидден эсе. Абид деп айта, гечеси-гюню булан Аллагьгъа ибадат этип турагъан адамгъа. Шолай адамдан эсе, 1000 адамдан бир Аллагьны амрусун билеген алим адам къыйынлыдыр шайтангъа деп айта. «Ва ликулли шайин имад», — деп айта. Гьар бир затны багъанасы бола. «Ва имаду гьаза дин», бизин динибизни багъанасы ал-фикъгьу деп айта, динден англавдур деп айта. О саялы Абу Гьурайра айта, радияллагьу ангьу, бир гесек заман буса да олтуруп илму талап этмек, биревню ягъына барып, магъа сююмлюдюр деп айта, артыкъдыр деп айта мени ягъымда Къадир гече ёкъму? 80 айдан да сыйлы. Шо Къадир гечени ибадат булан оьтгермекден эсе савлай, бир гесек заман алимни ягъына барып илму талап этмек магъа шо сююмлюдюр, артыкъдыр деп айта. Неге? Шо зат саялыгъа, айтгъан саялы, шайтангъа къыйынлы саялыгъа, тюз болмакълыгъына саялы. Бирдагъы гьадисинде бар алайгьиссалату вассаламны, къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала къулларын тиргизер деп айта. «Ябъасуллагьул ибада явмал къиямагь», — деп айта. «Сумма юмаййизул улама», сонг буса алимлени айырар деп айта башгъа халкъны арасындан, къулларыны арасындан. «Фаякъулу», сонг алимлерине бурулуп къарап, Аллагьу Таала айтар оьзюню алимлерине: «Я маъшарал улама», — деп айтып. «Гьей алимлер, гьей алимлени маъшары. Инни лам ада илми фикум ли уаззибакум». Мен сизге мени илмумну бермегенмен деп айта, сизин бугюн жагьаннамгъа ташламакъ учун. «Изгьабу факъад гъафарту лакум». Барыгъыз, гиригиз женнетге, мен сизден гечдим деп йибередир Аллагьу Таала оьзюню. Герти кепде оьзю саялыгъа илму да охуп, оьзю саялыгъа илмуну да яйып, илмусу булан амал этген алимлеге Аллагьу Таала шолай айта, бириси гюнагьларын гечип оьзю. Бирдагъы гьадисинде айта, Аллагьу Таала алимни де, абидни де тиргизедир деп айта. Абидге айтар: «Удхулил жанна», гир женнетге деп, шо ибадатындан турагъан адамгъа тюз ёлда, гир женнетге деп гийирер деп айта абид адамны. Амма алимге буса айтар: «Усбут гьатта ташфаа линнас бима агьсанта адабагьум». Дюньяда гьали алимлер, къадилер, имамлар, устазлар нечик булар тарбиялап, инсанланы тюзлей тюз ёлгъа. Жагьаннамдан арек этип, женнетге алып барагъан ёлгъа тюзлей. Нечик дюньяда тюзлегенде йимик деп айта, гьали янгы да оьз башыгъызгъа гирип гетмегиз женнетге деп айта бу абидлер йимик. Токътап, алып, бириси адамланы да дюньяда тарбиялагъан, алып, оланы да гирип гетигиз деп айта. Аллагь насип этсин, я Аллагь, бизге, барыбызгъа да шундагъы алимлер булан бирче, шо бизге айтылагъанлардан, шолар арасында болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бирдагъы гьадисинде алайгьиссалату вассаламны бар: يشفع يوم القيامة الأنبياء деп айта. Къыямат гюн болгъан заманда пайхаммарлар биринчилей шапаат этедир деп айта. ثم العلماء деп айта, сонг алимлер шапаат этедир деп айта. ثم الشهداء, сонг буса шагьитлер шапаат этедир деп айта. Къарагъыз, къардашлар, нечик уллу даражадыр бу алимлени даражасы. Пайхаммарлардан сонг гелеген, къан берип, жанын берип гетген шагьитлерден алда гелеген даража. Нечик уллу даража бу алимлени даражасы. Арагъызда, къардашлар, тухум-тайпада, юртугъузда алимлеригиз кёп болгъан сайын, шо къыйынлыгъыгъызгъа сизге шапаатчылар кёп болмасмы, къардашлар? Гьакъыллы адам, Пайхаммар айтгъандай, алайгьиссалату вассалам, шо гюнюнде онгарылмасмы азыгъын алып? Бирдагъы, къардашлар, соравлар бола. Неге гьали биз берекетсизлик бар, неге артда къалабыз деп айтып. О гьакъда да бар. Неге гётерилмейбиз деп айта. Аллагьу Таала тюгюлмю бютюн аламны яратгъан? Аллагьу Таала. Аллагьу Таала тюгюлмю гётереген де, тёбен этеген де, эсик этеген де? Аллагьу Таала. Къарайыкъ, къардашлар, Аллагьу Таала не айта оьзюню сыйлы Къуран каламында. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا деп айта. Аллагьу Таала гётере иманы барланы герти кепдеги. Муъминлер биз, иманыбыз бар дегенлени тюгюл, герти кепде иманы барланы гётере, къардашлар. Дини барланы, динин тутгъанланы герти кепде Аллагьу Таала гётере. Амма والذين أوتوا العلم درجات деп айта. Амма иманы да булан бирче илмусу да барланы чы, درجات деп айта, кёп даражалагъа артыкъ гётере деп айта. Кёп даражалагъа артыкъ гётере Аллагьу Таала. Бирдагъы гьадисинде алайгьиссалату вассаламны бар: فضل العالم على العابد 70 درجة деп айта. Алим адамны абид адамдан эсе артыкълыгъы 70 درجة, 70 даражагъа артыкъдыр деп айта. Гьар даражаны арасы 70 йылны узагъында яхшы чабагъан ат гечеси-гюню булан нечакъы ёл алажакъ эди, 70 йылны узагъында. Шо нечакъы ёл аламса, шончакъы аралыгъы бар гьар 70 даражаны арасында. وذلك, негедир огъар онча уллу даражалар? Ол да деп айта, баян эте Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: لأن الشيطان يبدع البدعة للناس. Неге тюгюл шайтан инсанлагъа гьар йыл гьар тюрлю янгы гьилланы тапма сюе, баягъы бизге Аллагьу Таала эсгерген кюйде, бизин адашдырып барыбызны да. Оьзю булан бирче янгыз жагьаннемге гетмей, бизин де гетмеге сюе. О саялы гечеси-гюню булан гьилланы, макруну уьстюнде тура, гьар кимни нечик адашдырайым деп айтып. Амма алим адам буса шо шайтанны янгы ёлларын да билип, гьилласын да, макрусун да билип, эс табып, оьзю де танып, башгъаланы да эс тапдырып гери ура деп айта. Башгъаланы да адашма къоймай. Шо саялыгъадыр деп айта. Амма والعابد, абид адам буса, مقبل على عبادة ربه, Аллагьгъа ибадат этмекни гьайындадыр, оьзюню гьайында янгыз. لا يتوجه لها дей, огъар бакъма да бакъмай шайтанны гьиллаларын бегитмеге. ولا يعرفها, багъып боламы, танымагъа танымай буса деп айта. Она шулай артыкълыгъы бар алимлени абидлеге. Бирдагъы бир айтайым, кёп болса да нечик. Абу Дарда деген асгьабасы айта, радияллагьу ангьу, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: من غدا يريد العلم деп айта. Ким илмуну сюе туруп, илму талап эте туруп бир ерге барса. Муна, къардашлар, сизге де геле. Илму дегенде мутааллим болуп алмакъ, мадрасагъа барып шарт тюгюл, къардашлар. Муна сиз гелмеклигигиз де шунда, шуда илму талап этме гелгенсиз. Алимлер бар шунда. Не айта экен, пайдаланайыкъ деп айтып гелгенсиз барыгъыз да. Шулай илму талап этме гелгенлеге къарагъыз, не айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: من غدا يريد العلم, ким илму талап эте туруп чыкъса, сюе туруп, يتعلمه لله, гёземаллыкъ учун гелмегенсиз, Аллагь учун англайыкъ шу алимлени сёзлерин, тюзленме къарайыкъ деп айтып гелгенсиз. Шолай гелсе, فتح الله له بابا إلى الجنة, шоланы барысына да Аллагьу Таала женнетни къапуларын ачар деп айта. وفرشت له الملائكة أكنافها, малайиклер де шо женнетге алып барагъан ёлну яювлар яйып онгарар деп айта. وصلت عليه ملائكة السماوات وحيتان البحر, олагъа деп айта, кёкдеги малайиклер де дуа этедир деп айта. Денгизлердеги балыкълар да дуа этедир деп айта. Гьей Аллагьым, рагьму эт шолагъа. Гьей Аллагьым, тавфикъ бер шолагъа. Гьей Аллагьым, шоланы тюзле, женнет агьлюлерден эт деп айтып, даим муна шулай дуалар этип турадыр. Сизге де бу сагьат къайта алгъынчагъа. وللعالم من الفضل على العابد كالقمر ليلة البدر على أصغر كوكب في السماء. Алим адамны абид адамгъа артыкълыгъы деп айта, нечик айны 15 гечеги, 15 гечеги ай нечик ярыкъ бола, толу кепдеги. Шону нечик артыкълыгъы бар буса, лап да гиччи, осал ярыгъы бар юлдузгъа, шолай артыкълыгъы бардыр алимни де, абидни де арасында деп айта. والعلماء, алимлер, ورثة الأنبياء, пайхаммарланы варислеридир. إن الأنبياء деп айта, гьакъ кепде пайхаммарлар, لم يورثوا دينارا ولا درهما. Олар оьзлерден сонг не динар къоймагъан, не диргьам къоймагъан. ولكنهم ورثوا العلم, оьзлерден сонг шо Аллагь йиберген илмуну къойгъан деп айта. فمن أخذه, ким шо илмудан пайхаммарлар етишдирген, ким пайын алса оьзюню, فقد أخذ بحظه, оьзюню пайын алгъан адамдыр деп айта. وموت العالم, бир алим адам герти кепде юрюйген оьлмек, مصيبة.